Muchumurigiri bono Ensa Eyemo yabono maragoba chinga kichingo kuwarigania SMS yamangana mayanyare okumanyikati yali twabere to kuwariganiria kurwase mambia yalenge ntambe hweka chinse chigabono chiyabono maragoba litukulia gatatu stariki sato na libono omutinyo yigo gatatu litukone lyejuma enga kibono twa kuwarigania mange habalike baito yasangire kuro chinkongo chonsi ime neisiko yorogongo orwa Gusii litukaliko mwanchumurigiri bono chokumanya mange anebuna twabere to kuyarigania asenchira yobo kirano aseri bwanyare ko gusansamuranira nago kumanya Ensa Eyemo yabo marago bagendera go tubwati go terensemeli mtandao ya Facebook Ndizi TV News Digital na bagensemeli ya YouTube na bogotera buna Ndizi TV News ritanganike gima tikasunyara mangana yo asenchira yoko ya chuta. Call upon all the indigenous communities of this country to come together so that we can form a national cohesion and voice to protect our future generation. Nonyene jirastafara bakaniremba liko chiwanchirane nyomo yoko nyoma nabakungu sabakungu go sabasacha kigambero gya supreme obokongu go chasemone. We want to double the intake of young people joining the National Youth Service from every location in the Republic of Kenya. Tujikomenta mubaro bwabali bagoso ensemo ya NYS kuru chiribu kumweka chiribu emeronge vero tebiru murai wense William Samoei Ruto. Tebia abantu baito igoro ya amakongu ya ararete omarwaire yo gotaigwa na inga kitora nyare kunyatanga elinde ta sali amatoito rituko lyogote ugocengerwa nsengi mairende kurwe bintu birere gotaigwa kuno kubulya go chasaba menyebe county ya Kisii. Asa yomo na yanda mangu mwanchumurigiro bono isaranso kenko manyasenchera yobo ikirano nyira bono litoko bwaterana rego iteraso no bwimanyiriyo igakoro kwa Auta eriterane nchenkoro kwa Vincent Onyancha igotoko cha kemesa ya mangana Amayia kurwa igase county ya Kisii ni gobono abarundi ya chipikipigo saba na boda banyorera maigero na soko nyara gose migo banyare kwebwaterania amone byombe ao osegoso chisako bunenchira mo yoko nyara kwegenderia ekero bagandere tukikerania obonchoreri bwabo mo yoko kolekana litukuliare mo yomo chobo songo ni goro gosegeto ko asenchire mo yoko nyara gokinia uchumi mulikito Josefatia misi na mange. Abana bodaboda ime county ya Kisii nigo baburiwe banyarako bakoro sebiganja na kobeka nibo yirachiko bagiko bakonya asamatuko abo alemotwe lere twabwate meeting yitu yo mwaka ga Belarus resort twariko kwanira mangana atatu about safety asipara chito na savings ne tendency ya bodaboda ya rokanire ase town yitu Gusii county ayo nigo akwano litukolia lero maigayo mukutano monene uyo baleta amo abana bodaboda anene be stage ya beyond asmobogane oyomo ime mu chibosongo kubwa mono ntwabwate kuru Kenya National Chambers of Commerce representative yawe kuru kwe chairman no kerike salenge na intuga twakwanire the need yaba murabaito bakurundie pigipigi bagokora savings so twagiriringa kero muntu guika agese kuru asao karaki akorema guika agese kuru asao karaki akorema igo onde bwensi tayura minyoke na konye onye tobwatia se kwa korire savings chao cha kero mwaka usikire wiki so as beyond boda riders ntobwat savings cheito naende nkwena na toro buruni obusini ni ase members baito bakora wono munyakero go bwe stage yo Cyrus Muchumbe nigo abana boda bu babolirie omugavana we county ya Kisii Simbarati anyara ko bakoenekia ikiganja kilia chakilia bana boda kia chakira koena na anene loan ochia sababu watani be sector yo ya boda group ye korukunga beyond na bantabaya since ba registered ne sako eligwa introduced tobegete chibeso barure biriro byabo kurumambe bakubolie manage Germany ya chembanga bashirikiane naye wetera those savings tobegeta ase sako tonyore togotwara cheap loans yani loans litura nyare gwakana kushirikiana na chemba elinde
otogorere chipigipigi koru nonye India gose China ichichiragere twakana on a cheap loan. Abange baba na boda boda baikira na sense meyo nigo bagokera umuyiga bwiri tukolia rero ase boigo batebire nenchira Eyemo yo kubaleta amo na kweneke ngabanyere ko bakwegenderia sobugima bwabo bwakira lituko titoya gwero ni twake meteime tikatoya konyere loan ye ase staff to chairman yarareta gaiga toisoko ye tia manani na bera tokonye Seras mochumbe boigo nigo abolirio morembe amono bomo no kubwaterana kwa bene anene ase sekta boda boda imeyo muchobosongo elio kwenekia buna obonjorerio bwo banyara koba asenchira yoboikirano tigatoba abaigweri tutigamangana amange tokore biasara biribia torete town igo asomo nuoyomo Intuanche timangana mabe, discipline is our first priority. Koripoteri katasende Ndizi TV kure county ya Kisii reterana Josephat Amisi. Biamuno umurikito Josephat Amisi asorobochirwa senchira yoboyekera no monchu murigire bono gotegera boigaso kunyali tukeli gastarikisa tumutinyo gatatu buna botambe neli tukoli kunyaro gochengerwa limanyakante buna World Earring Day gosiri tukoli yokoigwa ni gomo yego kolekana boigase county ya Kisii anene ase umutinini ase nyagetari Eyemo yo muchobo songo boiga robo semia gochia saba ntokwaneke buna ngwese kibalere kunyara kolengwa anene bintu birase kwirra abanyaruburoire bwo gotaigwa igoli tukeli gali kunyurwa hekero county ya Kisii boigo yachengera hali tukiliro botiuru asenchira ijoboime chitariki isato cy'umutenyo gatatu kero mwaka ensengi manige gucengera aneli tukolio koigwa una gutumanya umunyagitari Geoffrey Ontom tariki isato mutenyo gatatu neli tuko ensengi ma togo celebrate okoigwa yani World Hearing Day. Aseri tukeliga no gotema ko tebya abantu baito igoro ya amakongu ya ararete omarwire yo gotaigwa na inga kitora nyare kunyatanga elinde ta sali amatweito korende ningige koirira ogotaigwa anene ase abana abake mono buna abangina bali bali murito abana bali balenda na barabe batwara obokongu onye bangina mogo che clinic eline mopimu marwaire naro aragera bana mbaigwa na abana bali bakonyora matuka bataraika na bokonyora nga mato na bimo binde mbira babuya elibichikogera gochiyo bugima bwabo mutu mbali konyara koigwa bose oko ekereri yo koiborwa abandi mbali bali banjite koiboreranka gose kuibarira sata wenerati kwanyora nga obokomu bwatokire abana baumire umunyagitari Geoffrey Ontom boigo nigatebire anene no nyabanta banene goikera bare ase miaka anene batari kunyara ko baba gotwara libaga lyo koigwa na boigo abanta banene barabwo na bokonyora nga amakongu abeire mono una chi accident ose gwakana chindo esa amato amakubaya yose obogotu wageranga okoigwa kwiranirense abantu bonsi nigo basemigwe anene abanena mona bake banyara ko bagwesokia na gwikirana chinyagitari anene limukero mwaka linde banyara ko bakonyora obulingoria bwa mato igo ngote yangondo bwensi okoigwa ngakuyukwaye ingoli buna konya kwarenge bose aye ekarwa alikuwa ambano muiboliogo gose aba grandparents kwanyolire nga nkuirole chingaki akanya gotenga ngakwana gwakwana irole rangu oyigo ngana babwato bokongu netakiro morete ase ebitaseni byaito ogosemia okonene nguchia samanto balia anene bagokora emiremo samario giare banyara ko bagwetanga na boigo korigie bintu biri bikobekwa samato elinde bagendera ko bagokora emiremo ase bunayo ase abantu bali bagokora ase egasi yabo eusikanete sa amario giare igoro egento ndabatengeringa imatakere gotumia ebintu biri byogo renda mato we call them ear plugs or ear muffs ekere kwa ibekire riyo asoregas eriogiri na rebe igoro indiri koumisa amato mono kuripoteri gataseni Ndizi TV kurenya gitali ya Kisii Teaching and Referral Hospital yegotoka ime county ya Kisii eliterana Josephat Amisi.
Omulikito bene asorobochi rwa senchira yobo ikirano mubunga nyaliba alichacheza iri janda bono nigesokina gukwana mangana lenge tamagendro ana sense ya Kenya gukwana itukolia lero zairi chanda nigate berubuna okorobekana kogendrete korobeli guano muri bwazimio wani Kenya nkoli kogosera asobo gukirania magendro chanda boigoni gate berubuna okungoli gochikogosera serikali ya Kenya kwanza gochekerania magendro nigo chinga kicho no mubungo yo nyaliba alichacheza iri chanda te berubuna aba Kenya bonsi nigo bono baligetikanga yokubwatera na gukirania magendro na tugutero kwa merewe serikali goso upinzani okugokora wano murewe kyamage ODM Raila Amolo Odinga asate birebuna oku nkoliko chikogose serikali ya Kenya kwanza. The President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, is a man that demystified the politics of blackmail. We, as the ruling coalition, we will not agree to be threatened by protests or mass protests. We are telling the Azimio Brigade that the full force of the law will be applied to anyone found contravening the law, destroying any Kenyan property. We will not take it lightly. The president just came to office. We inherited a dilapidated economy. He's trying to fix the economy. And we have said that the issue of subsidy, which used to benefit 2 or 3 individuals or companies, the president made it very clear, His Excellency William Ruto, that he will come up with a comprehensive master plan of how we will give fertilizer to our people so that we can bring down the cost of living. On this other issue of Azimio, I want to tell Azimio that if you have no business to do, then don't do it in Kenya. We are ready for you. We are not going to have a handshake. Here, I can assure you, there is nothing like that. Na gotigana yubono ikina kyaberege kumubwatira niyo mukarani gwe county assembly ya Omabegi ya chageto mwaka bwo 2013 nigo giye kiromo eliyo yeri tukolia rekine kibono nigo kyale kumubwatirania omukarani yubob kefa no murugyo ye Everin Ogutu abwase yabete kyombekerekego tukamangana yobo kurumi EACC kenyare ko mwaka na shiringi milioni 25 nemo kolengana no regional commander na boigo regional manager oteneta se kyombeke EACC asensor kongorwa South Nyanza omanyakanete buna enokotiko nigateruna ekyombekia ICC nigo kyabwire kinekyo nankiriko chiko mwaka na omukarani yo shiringi milioni 25 nemo ere amo no murugyo ye omuriketo Mirded Mumanyi no roboti rwa senchira yobuime. To have the 26 million, for example, stashed in an account waiting. Once we've gotten a judgment like we have, we go for whatever assets that we'll lay our hands on, so long as we are able to recoup that which we want. And by the way, it's not just 26 million, there's also the interest, by law 12% from the date that acquisition was done. So we are still going to also get the full amount plus the interest at the rate of 12% per annum, plus the cost of this suit. And of course, I've also mentioned to you that the criminal aspect is still ongoing on court. That can also come up with his own judgment, where he may as well be convicted, jailed, and also fined, because there's a crime and there's the proceed. For now, we have dealt with the proceed. The crime is still a subject of litigation in court. Yeah. There are other ongoing investigations, which I need not tell you more about because they are still in process. But I can tell you they are quite several, not only in Homa Bay, but even in the counties that I mentioned that we are covering. That is Nyamira, Migori, Kisii and Homa Bay. It happens that the same week that we are getting this judgment, we were also still on the Homa Bay case. Now the executive, the whole of this week we have been engaged in what we call ADR process of recovering assets that were also illicitly acquired by some members of the county executive of Homa Bay, employees who are getting multiple salaries, those who are even getting salaries when already they were not serving within the same county. And we had about 19 persons who have been engaged this week, and we are targeting to recover about 42 million. That is excluding the interest on the same. And we expect
Within starting this month, we are going to start making those recoveries. As far as the criminal beat is concerned on the same, that is again separate. So you can see we are approaching this thing in a two-pronged way. We are pursuing the crime at the same time dealing with the proceeds. So the matters we've dealt with this week are things that happened way back in 2015, 2016. How many years now down the line? 8. So even those who may be engaged in such activities now, they may be thinking we are not on them, but you can see it takes time before these things. Gotigana yubono mokole meremo yo mobwe serikali kurwase county ya Nyamira yubono osire kumabwa ya sentre yo bututukano no mobero yo gotoka sorocherwa makairo meye county ya Nyamira nigo bono mokole meremo yo anyaraga ko ne guli tukulia rero asensemu ya Nyankongo egotoka sebunge ya West Mugrango imeye county ya Nyamira na nabo mobulyo ni gatigale toka bono nakiye kunyaleka no mobero yo togeta sorocherwa rwa makairo ase county yo muliki tukurwase county ya Nyamira jobuma angi norobochirwa senchira ijoboime nigo yaba ebiriro ebinene asamatanga yokomweni ya Douglas Onduko ensemo ya Nyankongo egotoka ase wodi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugrango oyo legokora emirimo asensemo yorosagerwa internal auditing county ya Nyamira kwao uwanja kwao niga beteka gusiria obugima bwaya senchira yo botantanu asomo biro yo togeta sorocherwa makairo naganai iganai urwa na makaire disansira rosete bakora uno mwaziri wenibo Emily Ongaga abakoliye merimo be county Nyamira mbaikira nakolerisia enka yaye Douglas ne department ya narenga wa colleagues tuakora nerega assistant department ya audit ande nonyeni kwe ne department nabo kwichanete Ona asa mwana ya ayo oyo ya kolete ya saa ne ra koleti amwiranije wala sana se family ayanuka asibate baningo bamaete buna omokoli emeremo omwegenwa noyo le gokora egasi yaye asenchera yo boikiranu in delivering service to the county government of Nyamira and more so the director of internal audit. Tunazidi kuombea familia, Mungu awafariji. Kwa niaba ya county ya Nyamira na kitu atebire pole sana. Omo MCA Elijah Abere nagikeria ogoko kwaye asate babikoro bunebi nebyo goichania kora gerenge ke asreleta ya Yesu erina babo koyegente ke banyoro morende asuru na bawo omo Father Paul Nyambane oyora omoroberi oyo boigona ateba engane ni yo goichania asabaga gusabira enka yaye nakogikeria abakoretege koreke nacho bali na kumondago akwa ya no mweka bo mwalyo lakini otaro cha sakwa yani oyati chetu ya na ujisiko mweka soka so lwet a forced death ya sa wetwe tusabera na ya polete ayara maya omoyo udagira so tumokase asomonebe from God he came and unto him he has returned. Bono amabuolyo nalinga ninkikirerete ogosira kwa mwana oyo kurwa se county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi biyamono mulikite kurwa se county ya Nyamira Job Maangi hasorobotirwa senchira yobo ikiranu gotigana yuno mwancho muligeto yatigalia nsemo tomulekere chinsemo chinde kiombeke mokemanye kantebu na art nigobono kegenderete kuruwa bokonyi gochiase abatakano abona abangina batabwati abasacha babo anene bali babwate abana gwetani babire nabo igo wale nibinyi benyamure kiombeke litukoliya leo negero omoyegoye ensemo ya Nyakachi gotoka se county ya Kisumu boigomo msibo wodi ya Steve Arika na imekagati ya bwatani kuruwa se county ya Kisii and Nyamira
abantu bari nebinyi binyamureo kone nsemo ikunyara konyora maegeria osa maegerio ayo abakagikiraniwa ne kiombe kikurwase county yo ya Kisumu roboti uru asenchira yoboime ngokoraneri shirika ekoroku HEART ne acronym Community Health Education Africa Resource Team nigo togo korega si nabangina bare single mothers either a widow gose tanyo miri gose umugaka kamutama lakini nabo atabana weta ni babere abo akorenda nande na menyete ne virusi byenyamoreo ne kiombe kemo kigendrete kurobo konyi gokia saba takanwa aho go menyete ne binyinyi byenyamoreo omuyegorero ni gokorekana sensemo ya Nyakachi gutoka Meye County ya Kisumu abwa somo MC kurwase wodi ye Venusti Varika aikerana senseme yu asachi komanyamange anaigoro yumurubuli yokurwase kiombe kikamanyekante buna art Marita Sivarika mwemsewe wodi ye Venu Tuarua Kisii County paka Nyakachiga korora basungu buna bagendete gokonya abantu bari bare HIV positive na kubabundisa na kibagwe kwekonyole kibesa gweterasa amago kabo enyombe yere magaga iga nero babagachire babaligeri obulemu bakababaire weterali na bana ba Gusii no bale ase foundation ye arika gukwana kurwa senseme yo ya Kisumu nigate abunani go batare rikunyara konyoro bosemya na masomo anenchera yo kurenda abantu bare nebinyi binyamureo anene abasubati ngana tebire go chikirania ana sensemo yaye ase godi yebeno twaranga tigatoche na bande bachokora benchmarking egera torusi ubungaini bwaga na intutoire igali Gusii kiagera Gusimba bwate mirobeli buneyo na injini tagete aseibeno chinga kicho bali baikirana senseme yubo igoni go batebire buno bosemye banyora nigo baraba konya soko nyara komenyekero bagendrete komenya nebinyi benyamoreo na kuboria serikali ye county ya Kisii ya Nyamira asoro rwa Gusii kunyara kubwatirana na kolenda abantu bare nenyamoreo igekero twachirega gatwarorire gasingi yegendrete na igintu gyatogokiri mono gaiga abagambi bari kurwase chinseme chigaiga nigo babwatiseti abantu aba bagocha abantu abamita barabu osabasani aba barabu bagocha sengencho yogosira abangina baitu na intu boygo n'abagambi nigo tokuye twasegetira mono togochigate abagambi baitu na kuba mono Kisii County government they join hands with donors while supporting our people kora ni ngambi ya mono somo Steve Arika asogo tolenta ga Nyakachi toyero kiya mangana yara amange asabanta bamete ne frusi kobo yo mobo toyero kiya mangana amange stigma te yoga ga stwacha paka abana basa adolescents no bali na nte twali gusaba abatenete sirikeye nyondi bancha na intu bale ntenya ribari chache ibe no wodi ikana intu twatabana abange barora baiseke banda banyomira batigire boka korengana ne kiombe kikamanyekante buna HEART nigo gyate abuna bagendrete kurobo korri bwabo county ya Kisii tratigana maiga yo kurobo korri obwasa menyi be county ya Kisumu baigomba chikurobo korri bonda se county ya Kakamega. We are in here in the catch, 2 places in Kisii, Gusii and Manga. We are not in Kakamega. We have work in Mombasa, and we have work down in Old Yoki, which is by Magadi. Kwa niaba ya kina mama tumekuja hapa kujifunza jinsi ya kuendelea. Haswa siku ya leo tulikuwa tunaangazia mambo ya HIV, vile mtu anaweza kuwa naishi na pia jitafutie mapato ili aweze kujistahimili yeye mwenyewe. Ekyo getigarete bono no konyara kubaikange abantu bare nebinyi benyamureo libaga lyokobasera. Ko reporter ya Ndizi TV kurensemo ya Nyakachi kutoka Meye County ya Kisumu iliterane nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Na gotigana roboti rumonchu mulikero ntumurikire chinsemo chinda lyagendete gokolekana gotoigorra isiko yorongo rwa Gusii togochakana roboti rongerengete omurai Wense William Samuel Ruto yibono ikira na sensemo ya Grigiri gotoka se county ya Nakuru asanyara kora bene omuyega wokobekera chigutwe aba se ekyombekiriki Ensa awona babekura chigutwe ali tukolyale Ruto gukwana kura se county ya Nakuru nigo ate yabuna mbachi komentum baro wabali bakoli kwa kiro mwaka ensemo ya NYS kurwa bantu sabasa ichiribu 10 goikabasa ichiribu emerongebero mulike itobene Brighton Makoli no roboti rwa senchira yoboime.
Umurai bwenze Dr. Wiranuto wono ni garurogo chika goji ase wizara y'uburendi bwaime amo n'uburendi bw'isiko kwene kuna basahe bali bakurwa ase kiombe kya National Youth Service konyora baramabaga ase chinsemo cy'abanyanyimbo asense ya Kenya kaukwana asensemo ya girigiri asekirana umuyiga bukubegerwa egutwa kwa basabu ni gateruna basabu ni go bakorire miremo yabo buya. Congratulations graduates for your achievement so far. Your contribution to transforming Kenya has already been felt. The nation awaits more with high expectation. Boy gumurai bwense ni gana kiruna umubaro ni gola chikomentaka hasekiombe kyo. We want to double the intake of young people joining the National Youth Service from every location in the Republic of Kenya as a mechanism of creating sufficient patriotism and giving opportunity to young people in rural areas who otherwise may not have the means or may not have the opportunity to be able to explore their talent. Asensemo yokwene kuna ensi ya Kenya yanyo rindagira isaine. This spirit of productive learning should extend to the cultivation of 80,000 acres of land under commercial food production. I have already had a conversation with the management of the National Youth Service. We have already agreed that the government of Kenya is going to provide agricultural machinery to support NYS agricultural sector for food production, to enhance self-reliance by NYS, and to support national food production as we seek for food self-reliance as a country. Umawasiri wamangana achenda igaikirana asensemeye kiratogire kyombekyo ase emiroberi yaye ekigendete gokora. The National Youth Service has aligned its programs to contribute to the realization of the Kenya Kwanza bottom-up economic transformation agenda in the key 5 sectors, which include agricultural transformation, micro, small, and medium enterprise, housing and settlement, healthcare, digital superhighway, and creative industry. Umugavana we county ya Nakuru Susaniki Kanerebono niganyare kagotogie kiombe kyo anene asikiabeire ogosiro konego cyase county ya Nakuru. Your Excellency, as a county, we are really delighted to be able to host this institution that has done or continues to do a very good job in helping build the nation by the kind of skills that it imparts on these graduates that I see here today, as well as those who have passed by here. We have seen the level of innovations. We have seen the technical skills that are being taught here. And as a county, Your Excellency, as Nakuru County, I aspire to partner with this institution to help train some of my staff, and especially those in enforcement. Ngoriboti ligataseni Candice TV, editariane Brighton Makori. Yamuno mulikito Brighton Makori ya soroboti rwa senchira. Yobo ikiranu mukonyo muri wenserikali gashawa bono ni gaburi yabali mikoneke bunango soki bali chibando chirwa bwati banyare kona lya serikali ekero bono keliya serikali yagote ya buno chibando chiko chikobora igasense ya Kenya bayimuke gitambukira na kugura chibando kurwa chinsi chisiko nigo gashagwate birabuna okugura chibando kurwa isiko igo chikole mali ya oboncho lye bwe chibando igasense ya Kenya na kuburi yabali mibono kosoki chibando chiabo eli bachioni go chiase serikali. Hiyo iko upungufu wa mahindi katika soko. Na kwa hivyo serikali imeamua tutalete mahindi kutoka nje ndio tuweze kupata chakula katika Kenya. Kwa hivyo ningetaka kuchukua nafasi hii nikiwa kiongozi wenu ambaye anampenda kushauri wakulima msingojee mahindi toke nje kwa sababu itaharibu soko. Yale mahindi yote mko nayo kwa store kuanzia leo saa 8 muachilie kwa ile bei iko kwa sababu ni bei nzuri. Mukishindwa kufanya hivyo mutapatwa na ile mahindi ya kutoka nje na bei ya mahindi itateremuka
mkiwa na mahindi kwa store. Kwa hivyo sisi tukuwa viongozi wenu ambaye wanampenda, wanamshughulikia, tunashauri nyinyi leo nikiwa hapa kwa niaba ya rais wetu, kwa niaba wa serikali yetu ya UDA na Kenya Kwanza, tafadhali wakulima katika hapa Uasin Gishu, pande ya Kitale, pande ya Nakuru, pande ya Kakamega, tafadhali muachilie mahindi ile iko kwa soko, bei iko sawasawa, iko mzuri, ndio muweze kuweka hiyo pesa kwa bank, mujipange nayo pale mbele. Mwenchu muligeri bono enyira ni gwanto wote wetere nsemeli mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News Digital na baga nsemeli ya YouTube na bokote na buna Ndizi TV News ndemo kuna nsemeli ndi studio ndoje ni gakale konde una mwana bwaterero na Amayia na rai wanto gantu tumana aria yabereka okolekana ane kurwa sensemende ye chigoso ritiganya rumutumo ko mwenchu mulige nyora match kwera na sentunde ya kabereka ronko mwarga ndemo Steven kurwa sensemende studio anarake anyareka gotumanya mange amangana alengete chigosori. No mwanche moya sakona gotengera mangana Amayia kurwa sikitase na mbe megitase ni kia Ndizi TV tiabona nkwarigani bene asamangana Amayia yechi gosori buna botambe iretera nende mo Steven Captain 001 Dioto chaka mangana Amayia yechi gosori kurwa sensemo ya Kitengele ensemo ya Nairobi abwa serit kolia rero ningo moroberi boko mwene yo kabeiro monyakerogo bwe timu ya Shabana FC mekane na Dr. Yabesh Nyandoro onyara ko bako korekana enseme yo omoye gonyara gukirani gwamo na bageni abange au baiga konyara kwa na pole yabo gochia senka ya Dr. Yabesh Nyandoro kambi yo kabeiro monyakerogo bwe timu ya Shabana FC nyarete ko baka gusiro bugmabwa yo mutenyo eta asenyagitaria Agakan nga kyali kulingoli gwa mona banyagitari Dr. Yabesh Nyandoro kambi yo iboretu mwaka o 1971 ensemeri ya Bubasi constituency ensemeri yeskimu niganya dego siraka bwate myaka emeronge 5 nebere abwase bono anyare gutiga magego musubato ye Jeni Nyandoro amona abana batatu na andake gatia mange tubande komanya igoro ya Dr. Yabesh Nyandoro niga abange banyare kumuchengera bunako bomonto bwate nkole ndabu monto nkonyeta abange amona kwene kibuna andake nkubwataro koboko etimu ya Shabana FC gwetera chigosori kwene kibuna andake ngosukire bosio na gosoy league ya FKF Premier League abwase buna Ndizi TV tokorwe ngore aito gochia senka ya Dr. Yabesh Nyandoro kambi yoto chakamangana togotia na mangana rengete okweni gwa kwa Dr. Yabesh Nyandoro kambi turana igase county ya Kisii abwase bono chigosori chechi skuru chese kende chane go chakabene ase chi zone au imioro gongorwa Gusii kati yabo ne zone ya Getembe abwase chigosori chanyara kogosori gwense meri ya Kisii High School na gwetero gusanga kwa ito bene amona ababwatani kati yabo Alfred Ongera uyoro muri kyo monene bwe zone ya Getembe ngane kiribune ntunde imense moya Getembe niko chigosori chiratore chi skuru emeronge vere nevere asago kiro guchaka gwe chigosori yechi ase chi zone au Koruli tukorie igoro ntubwate games chigendrete twabwata handball twanyorte chi team chia qualified ntwabwate cross country njerete igoro na inde asiri tukorie rero ntubwata athletics regi togendrete abana mbagendrete and they are doing well at zonal level ntubwate term 1 activities tubwate basketball 5x5 tubwate athletics tubwate swimming tubwate cross country tubwate handball ibino byo mtubocho korekana tam 1 as a zone lakini kwa na rugby 15 lakini kwa nyoranga chi zone ni chiro chitabwati mepira nero ta nyor ko zones una rugby 15 basketball 5x5 to kwa nyora lakini chiko chakera se sub county ngocha kana school yane ya Kema Bundu Secondary School Kisii School tubwate Kereri Girls tubwate Nyancho Boys Nyancho Girls Nyancho Adventist tubwate Boronyi tubwate Otamba tubwate Masongo there are 11 boys schools 11 girls schools ase ezoni ya Getembe imepire kubwate ne yeito butambe ero wika tubwento maitebo
Mupira ukorwa basketball 5x5 na 3x3 iyi aronko bwatore. Mupira ukoroku nona maminyoko na arotora abensake, lakini handball iyi no tora aroro, rugby, hockey zone ya getembenero ego produce a good number of schools and champions be mepira hii. Maliza. Chuka tiaba bwatani bechi gosori korwa se chiskuru ime county ya Kisii ni gobeso kina kubodi andake serikali kunyara kwena kibunango sirere meroberie chigosore se chiskuru mono gwetera kunyara kwena na bene chibesa chiechi gosoro chibikende buna activity fee mapema ucha se chiskuru kunyara kwali bagali ya bene se chiskuru kunyara kweroberi abwasa bwatani korwa skuru ya St Augustine otambaga sa beso kina kubodi andake serikali kwena kibuna kunyarire korosi ebiti bene bie chiskuru kunyara kwena kibuna chigosori kogendere guchira senchira yobo ikerano ero Friday ntwaleta abana chi 100 meters ntubwate 200 ntubwate 400 sport chonsi ntubwate government nebenente emente chibese yani facilities che school chibe modern na training era bebia sachi da koru sports coach ya Gusii chi mukigoro na kirocho facilities nchibe school nchibe atipi so government ya recommend chibese na bayale kunyale kananga school chinyingira bachike train na bomokora mtukari ko chimutu sport ya Gusii na bachiko mende ko school ya Gusii ntonda sabe serikali esabono erindo ko facilitate games sigendere buya ngelinga tikababa na baro mapema ko release activity fees tibe sitio chikotumeka ko cha school so that no chi principles ya nyolenga kiraisi choko facilitate the games chiko endera se EBT. Number 2 asa abana serikali nero tige eteme ko develop ko nurture talents matena bo amwana ko tore talent lakini serikali tiko support aguno ko bobo ko ngo bakake bone nake abana bali bagendete ku participate. We wish them all the best. Na abatara ikera ntogenda basabira nga improving your talent. Asa ange talent na bego ko konya na inde talent yo isoko inacha buya na bego ko bekera no ndagere mesa in future. Ko mwancho morete gotigara abwa se skuru gati aba minyokia aba yakorwa igasorongo rwagusia gwate miaka inse ya 15 na 3 ngamika inde buna Jane Gati korwa se skuru ya Musongo Mixed Secondary natako baka kumnyoko mwako eta ase chigosori chiensengi masaba gosori inse miaka 15 na 3 ense meri ya Cali Colombia yani gatero na chigosori chichi skuru chichikoma konya konyara kwena kibuna nkogenderia ro kwegeria kwaye mwana sichimbero chiechi mita chiri wisano amone chimita chiri wisato kunyara kwendra bosio kunyara goikerie ngana ngeni yaye unanda kaute abuno ulia kubwati chibatero chiaye no mumnyoke Helen Obiri. Sawa. Kwa majina naitwa Jane Gati toka shule ya Musongo Mixed Secondary School, niko katika kidato cha 3. Ndio ya leo nimeweza kushiriki katika 5,000 wasichana na 3,000 wasichana. Zote nimeweza kufaulu kuwa nambari ya kwanza zote. Nashukuru. Katika mbio ya 5,000 nimeincrease sana time yangu. Huko ngambo vile nilifika huko niliweza sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza kukimbia hiyo nchi. Niliweza kukimbia muda wa sekunde muda wa dakika 16. Mbio ilikuwa rahisi vile, ilikuwa kuchikaza, lakini niliweza mahali nilikuwa ni mkimbiaji ambaye ananitia moyo ili niweze kuchikaza. Ni Helen Obiri kwa sababu ninaona hata maendeleo amefanya ni mazuri na tabia yake pia ni nzuri.
metena mangi na kwari ndiko rwase message usukonde singenjo yebiro tinyari kunyatigera agwa mangi tunyari gusanga gikuraga chinsa isatu na somuga no rero ndage ko boli ora boli guri boli ninkyo manyete timete ninkyo rate bya abantu andake kwa boli gwese interview go sadonsi aye kiambe aye Onyancha aye Eyemo ninkyo manyete timenyite ninkyo rate be korendri boli elio enjale nte ko bali koiraneri iguo Yanarete gukora omonto yomo asense ya Greece gose Greek ikoro ku ancient Greece emyaka eri emekoro Greek yabwate abantu abangaini abanke sana yabwate Socrates yabwate Plato yabwate Aristophanes yabwate Sophocles abanta abange yabwate chisemisane emyaka eri emekoro kore nenga kia Eyemo umugambi ore ngora kanyara ko ataga kumanya ningotora tebesa anta bonsi yipi abangaini ningo mungaini pi asense ye andakiriba ko nyango koro obotuki chi commission chiro siri okoro obotuki obo mako magate bo muntu bwente koegwa ekego kyo ko muntu mungaini pia sense ya Greece niga abwente koba umuntu makende buna Socrates nimete mwegura bakomuruka Socrates ande bamuka Socrates korende Socrates andake akabori guna aseki gatabune nkakia Eyemo na bolete kuninkia manyete nandake Socrates oyo tabune ntogyo kamanyete nkeli timanyete kende na kubata tamanyete kende lichibwe lya tete egento gyo kamanyete nkeli tamanyete kende konde kerengaki akunya gwesomye binte bigeni gusuka bosyo ekanyara komokonya na kanyara gotebunero muntu mungainipi asense ya Greece omankaide buna Socrates ntamanyandake Vincent Onyancha ariko bori gungikeria manyete timete ninkiara tebe sere itukolia lero iga achene lichibulia na naro lero timete talenge gusirero ate vinka yali ngero mugana nyara ko bakagokora andake Vincent Onyancha lero iga so enseme ya studio B Rego so iga se chigoso nonyeto anje te chigoso ya no monto jokes ate ya batanda ko rabuli kwaye ninki keli omanyete timanyete kende aya no mate binte andake narra koruense menekero wange studio narra ron kamtiki kwale Kisumu Nyakachi jokora Kisumu tuiralika Kisumu tomo ko barika Kisumu aria oira nabang nambale ndemo wabugata abana gwitandi babire nande bametene binyibinya mureo ekyo megere kuruka art kende tokonya abangina bona arika ni gatana kitigande Kisumu nera twaro bumanyi abangina abana kibakolendwa abangina na kibakonyaka na imo kigati yabangina kurugusi nera ate tweka ni umurubiri uyo ase ward yali yaye ase ward yaye ibino igona torenga samu ya Kisumu tebe ande ndu na benchmarking in fact benchmarking yalenge ekyo chikoligeria mangi kina kiyama ngana gwikiranigwa eriko nyara gusira abangina baria umungino no mutakano esingomada by the way na bara umutakanwa esingomato so musacha mutigete wono umungino na nabwata bana gwetani babire nabwo ari kari getiko konya uchikorana kimuruburi yo gwikiranirwa ase county ya Kisumu matagitani bikara nayo gubarika gukwanu ko Kisumu na kumibona kyaru ibeno acyolire ibeno nyari bari chache akwanira ko Kisumu ngende bona kwambekire buyabona okay monchi muligire bona ogenda ko tubwati gwetera nsemeria ya mitandao nsema ya Facebook tunara gwetera Ndizi TV News Digital nsema ya YouTube tunara gwetera Ndizi TV News inere mitandao ya ito ya Facebook nabo igonyora nabo gotena gwetera nsema ya website www.ndizitv.or.ke tumenensezo chabo tuko tosanga mangi na ukona mange twalengana captain number 001 na tararo tate kwe vano nyogo chigokoro mumura naroro wa TV insabo kuboko gwo kore manyaka ina vuna Joshua Auta kotamwe banere Petronila Mukira chivi chaneli yogi abo bonsi tomera ni satura mwedi wa mangana majya etena ni chenkoro ko Vincent Onyancha Omurigiriria bu television ya Ndizi